kota o jagani bumung khanama baino kwbangma porijaknai engineering medical tei MBBS kwbangma porijaknai ni imang rok nukhuro tei a jagarokno siksani mandir hinui bo sinijago hajar hajar borok cherairokni imang a jagao warjagui tongo poriwui phiaba a kotani no kaisa kotorma gotna gotipmani social media o nogjagui phaikha aralo joto emang wana bagui se thanglaio porinani bagui janjani career set khlainani bagui phiaba o jagao je gotna gotipmani nogjagui phaikha oro gangke emang rok pura paithak hinui se nogjagui phaisio duijona cheraini langma arinani nangkha kotao o kahani wngkha TV actor cherai rokni je child actor tongmani Bir Sharma tei bini bota Bir Sharma tei bini bota Shaurya Sharma Bir Sharma rokni bisingo kebo kebo sinibaina tei kebo kebo siniya phano wngui manna bo wngkha khoroksa child actor hingke baksa baksa nugui mankha na Hanuman serial ni kaisa bo Lakshman ni character role khlaio a jagao a cherai chikonsani moni mung tei a cherai chikonsani chungsasak mokor athukri tei bwskango bo amahai no poriwui torui logui actor khlaiui life o successful career swnamnani bini emang amahai no bini bota Shaurya IIT ni lamao bini life career swnamnani bagui bobo emang wajak phiaba shonibar ni sarik hor kuthugo Anandpurao ar jagani building ni kaisa flat o hor nangkha tei o hor nangma bai o khorokni cherai ni langma arinani nangkha o hor bai baksano uansugui naidi hor ni jora sringsrok building o joto jani jani nogo hapui thulaijak a jorao borokni nogo hor nangkha borobo a jorao joto thulaijak no tei a thui tongmani jarao flat number 204 ni simi hokun dubui dubui phainani jengkha puila puila hingkhe a building ni borok rok uansuk laika obo haino normal singkhana kono mungsa rok soksa khana hinui rogo phiaba jefuru o hokul dupung samani teibo kwbang ongrurok ongoi phaipuru hingke no borok rok ni bwkhao teibo kirimani hapka kono mungsa de gotna kotor gotui tongkha hinui hingke a jorao o bongni aspuros ni borok rok uansuk laika orto khoroknui cherai rok tongo o cherai rok saidi manna o hor nangmani nakiba kono mungsa de deramong kotor derakhana hinui uansuk laika kirijak tutui no borok sahos khlaiui bongni flat digi thalaikha hokul amsike dufung dufung ke phaikha je aro hamohonani bagui phano onek kosto tikiui tongna phano haiphono borok o kosto no kosto hinjaui bisingo cherai khorok nui tongo obono naiui o dogano sbai puila hapgrakha doga submani yagulo arjagao belai kheno primai sincha hokul joto jaga no pirsajak tei horrokbo joto jaga nangsukyakhor ordek hambai khano phiaba o hokul amsike bis o hokul bini samung already khlai paijak tei o mangni cherai rok hao klaijak maybe borok o hokul ni bagui thikena hor nangya phano o hokul bis kahai ke bini rop nahawi sikha ganani Anand Fanan hospital o borok no logi logi no asporos ni borok rok prothom laiui tolanglai thanglai kha borok no banchirui de mano hinui jotino a jorao suri laijak tei kiri laijak bwkhao kono mungsa de wngno hinui baksa baksa keba suri laijak kaham korong khlai no banchiui phainani wngthung mwtai rok naikhlai laithon borok no hinui phiaba borokni laibole already se sui paijak doctor rok naimani yagulo check up khlaiui naimani yagulo saimankha je borok thui paikha aboni yagulo kheno a jagani borok rok no saboi khanarika borok thui paikha hinui declare khlai rekha o kok no khanamani yagulo jotono mokol muktui kuplung khlaiui kaplaijak
Wansugui naidi je nogo salprobno chirik mokro hasakusi khlaiui din katokmani hor katokmani anogo achomsa matam eba kheba thwinani nokbar sipsaui phaikha siringchrok wngui o gotna goti tongmani jorao o cherai bufa Jitendra Sharma kotani kaisa coaching ni faculty khlai tongo tei bobo arjakao no thangjak tei buma hingke to khoroksa Bollywood actress ni samung khlai tongo Mumbai bini bumung wngkha Rita Sharma hingke no wansugui naidi je phuruborok o korok no achomsa khana khana aphuruborok ni bwkhao bobo kahai feel wngkhana belai kheno kirimasincha o korok no wansugui naikha hingke jepro buma bufa o khobor no khnaui borokni bwkhao tamo kahai ma tongkhana nogo kifilui phaiui nukphaikha bwsarokni mangkwthai mangnaini no laijak bufa hingke phaiui nokphaikha kwthai khoroknoi no nogo tujak phiaba buma hingkangke amsaksa haksalo kwthai phanoso nukphailia bwsarok no Swati jaso saimankha je hor nangmani karon short circuit hinui tei o hor nangmani bagui no drawing room purapuri khamai thangkha tei nokni kaisa kuisu manui rogo bo hor nangmani mari rok mankha chikonsa horni jingari mangnoi khoroknoi cheraini langma thapla janani nangkha obono nogui kaisa swrungthai bo klaio je nogo tongmani chungprengni wire oborokno naikolui toninani nango jora jorao naikolui khel khlai tonani nango jodi no short circuit leak rok wngkha hingke omo hai gotna gotiui mano aboni bagui jotono sotorko eba khiba aware tongpainani wngbai thun।